Таштып аймаандағы Улуғ Сии аалдағы ортымах школа харахха ырахтаң ох тасталча. Ікі хадалығ ӱгредіг учреждениезі олғаннарға ізен ас пирген 2007 чылда. Пӱӱл наа ӱгредіг чылында сағыпчалар 120 ӱгренҷіні, оларның хайзы хонҷых ааллардаң чӧрер. Пу тусха Улуғ Сиидегі школаның кӧрімі тың алыспаан, че тус иртче, хайзы орыннарда улуғ тыхтағ тоғыстарын идерге кирек ле. Пу чайғыда андағ оңдай табылған. Наа школа тіп нацпроект хоостыра Улуғ Сиидегі школаның спортзалын тыхтирына федеральный бюджеттең 2 миллион 325 муң салковай позыдылған. Спортзал улуғ пістің, пӱзігі 7 метр. И піс аны маңат ремонт ит полбинчатхабыс. Туалеттер пістің полғаннар уже. Полғаннар пістің чахсы раздевалкалар, душевые кабиналар. И время иртче, и прай ниме иргіленче. Аның ӱчӱн мин сурынғам, чтобы мындағ ремонт провели, чахсы ремонт провели. Подрядчик тоғысха кірібіскен. Пӱдірігҷілер пір неделя артиинаң тоғын парирлар. Уғаа табырах хайынчалар. Сағам стеналар сырлал парды, че пастап хайзы орыннарда чағырға даа киліскен. Анда даа илееде тоғыс. Пу кӱнге поллар тӱзеділ парған. Амды аны ӧнетін спортзалларға кӧріл парған материалнаң тӱзирлер. Батареялар даа піди харахха тасталбастар. Сырлалып прай чабыларлар. Спортзаллығ школаларда хайди даа чуунанҷаң, тасхынға чӧрҷең орыннар поларға киректер. Улуғ Сиидегі школада олар парлар. Че 10 азыра чыл аразына тыхтағ тоғыстарын кирексіпчелер. Трубалар иргілер, олар ідӧк алыстырылар. Мында прай пістің полған аппағас полған, прай аппағас полған. Ам піс сағынчабыс, мындағ трёхцветный салғабыс аны. Чарых ползын, сіліг ползын. Ам аар тоғысха халғаннар, трубаларды ирген парған алыстырарға кирек, туалеттерді, душевой кабиналарды. Вот андағ тоғыстар халғаннар. Ниме, наа ізіктер полар прай, наа мебель полар палаларның раздевалкаларда. Палаларның позының отдельный кабинкалар полар. Пӱдірігҷілер чарытхыға даа чидерлер, сағам лампалар алыстырылча. Прай тоғыстарны толдырыбызарға кирек 20 августха теере. Материалнаң тудығ чох полза, Улуғ Сиидегі школаның спортзалы тузында тыхтал парар. Сағам даа илееде тоғыс иділ парды.